Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa mangiba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Diyos marhay na pagkaaga mga kabongban, Diyos marhay na pagkaaga sa satuya dyan na mga kaagraryo. Welcome po digdi sa tuwing ika-anoma na edasyon kan sa tuyang programa na Kape Asin Baratang Agraryo. Ako Geraraya, ana sa indo po tawing mga kaibang lingkod si Bombre Gibara, and syempre, ana programang iniatod sa indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Kanakalis po na edasyon man o mga kabombo kan o mga kaagraryo kanakalis na ikalimang edasyon kana sa tuyang programa na kaibantan niya to si Mr. Ricardo C. Garcia, ana Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kan DAR Provincial Office kan Camarines Sur, kung sa ina giraraya pinagirasi mga naging accomplishment kan mga nakaliyas na bulan o taon orog na sa Eranom kana proyektong split on support of parcelization of lands for individual titling and siringman sa tuya po tabing nanaudan ang magayon na tagline kan sendang opisina ang DAR Camarines Sur Move S1 na nagpapayaling po yan sa importansya kan pagkakasiraruman para po sa ikakarahay kan gabos. Siringman highlight kanakalis na edasyon na naging istorya ka mga agrarian reform beneficiaries kung sa indang pinaghiras ang dapit sa inspiring na istorya kan sa indang pamilya orog na kana sa indaman na ama na pinadangat kan sa inda po tabayan na komunidad kung sa sa tuyang nakaibahan si Nanay Nita Sinman si Tatay Felix sa Orlando. And syempre sa presente para man sa ika-anom na edasyon kan sa tuya po tabing programa, iga po tabi kita nga makakaibahan sa ngunyan. Tanganing maghatod ni mga napapanahong impormasyon ay pabisto niya to an sa tuya man na bisita sa presente. Siya po sarong lisensyadong civil engineer kung sa'y nakapagtapos yung pag-ienhinyero sa University of Nueva Cáceres kantong 1982. Natapos niya man ang siyang master's degree sa business administration sa Ateneo Dinaga University taong 1997 at nasangon niya 35 taon na siyang nagsiservis sa gobyerno kung saan sa halawig na taon nahiling ang siyang lehitimong serbisyo para po tabiyan sa publiko. Nagpoon ang siyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang Engineer 1 poon 1988 hasta 1989 at naging Engineer 2 sa taong 1990 hasta po tabayan taong 2004. Nagpadagos ana sa karera sa sagkod naging Senior Agrarian Reform Program Officer taong 2004 hasta man 2014 and naging Municipal Agrarian Reform Program Officer kan taong 2014 hasta man 2017. And syempre, nagpadagos pa kan sa karera kan maging Provincial Administrative Officer kan DAR Camarines Sur 1 sa taong 2019 hasta po tabayan taong 2020 and naging OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kan DAR Albay taong 2020 hasta kan taong 2022 asin naging OIC Parpo 2 kan DAR Camarines Sur 2 sa sepong padagos na pagmakulog para man sa mga paraomang benepisyaryo siya man ang naging full-fledged Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kan DAR Camarines Sur 2 sa taong 2023 sagkod sa presente kung saan padagos na nahining ang siyang marahayman na futuro. Mga kaagraryo, ang mga kaibahantamayang iba ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 kan DAR Camarines Sur 2 si Engineer Renato Atosia Vicalio. Girare po tabi, good morning kaagraryong ato, and syempre sa po muna nga pagbate sa gabos niya to dyan na mga kaagraryo. Go ahead po. Maraynaga po, mga pardangog sa Estasyon Gambonggo Radio, Maraynaga, kaagraryo Lea, nahugma po kami, niyong kami digdit, ang aning mga rasmi man,
ang samuyang mga programa digdi sa samuyang opisina, lalo na sa projects. Alright. So, girare po, kagraryong ato, kumusta po sa indong aldaw ning Martes sa presente? Ay, magayon pang aldaw na Martes mi ganyan. Yan po kay Riban sa kuyang mga paghiriba ang mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization na membro naman sa panikwason. Tangani, paihiras manindaan sa indang success stories sa indang pagbuhay-buhay, lalong-lalo na sa indang pagbebenta sa indang mga produkto. Alright, so talagang magiging exciting sa tuyo po tabing edisyon ng ngunyan man na aldaw. And sa ngunyan, diretso na po tabi kita kaagraryong ato sa sakuya man na mga kapotan. And at po, siguro ngunyan, pagkakataon nyo na po par po kaagraryong ato na ihiras man ang mga pinag-uurgulyo na triyumpo po kansendong opisina di probensya. Sana katalikod po tabi na taon katakod man kansendong inisyatiba tanganing danay na mapakarhayan pagkabuhay ka mga agrarian reform beneficiaries sa Camarines Sur 2. Kaagraryong ato, ano po si mga accomplishmento kan sa indumana opisina? Salamat Agrarian Leia. Kung natatandaan po ni Dokan sarong taon, nagdigdi po si Presidente Bongbong Marcos na nag-distribute po kami ng mga titulo hali po sa Project Split. Hindi po kayang Project Split, yun ang proyekto na punduhan kang World Bank, tanganing banga na itong mga titulo na yon sa collected CLOA, mother CLOA na inahapon. Tangan magkagawa na ng closure ang mga individual na parauma na ma-register talaga ng dayan sa mga kanya-kanyang bayadan ang real property tax, tanganing na sindaning tunay na pagsasadiri kan sa indang mga titulo na yan hali gaman sa collected CLOA. Kan sarong taon po, kita ng 768 titulo na tinao sa 737 Agrarian Reform Beneficiaries na may sukol na 1,571 hektarya ng daga. Digdiyo. Sa panahon na iyan, si Presidente Marcos ang nag-distribute kay Banan sa mga sekretaryo, ang mga kabinete, ang lokal na mga opisyales kan sa tuyang sa tuyang lugar. So iyo po niyo ang samuyang dakulang kang Project Split. And of course, ito man kaming mga sinabay mi na dyan, itong samuyang titulo na regular titles, taigwaning 117 titles, regular titles, para duman sa 105 na mga paraumas na may 156 na hectares. So, kunya po ang Project Split, iga po kami ng World Bank Implementation Mission na nangyari duman sa Sorsogon, sa Simana, tanganing i-assess ang project implementation ng proyektong Split digdiyo sa Bicol Region, particularmente sa probinsya ng Sorsogon. Nagdurman pa kami, tanganing iling ni ang sa mga direktiba, guidelines, para sunodon sa maabot pang panahon na hindi po kayang Project Split hanggang ini madurar po ni hanggang sa 2027. Ikaw man po kaming nag-distribute ng mga certificate of condonation na inaapod. At wasi duman sa Republic Act 11953 na pinirma ni Presidente Marcos katong July 7, 2023 para mapara na itong mga pagkakautang kan sa tuyang mga parauma na sa indang amortisasyon sa daga na mabayad sindaning na laog ng 30 taon. Pero sa Republic Act na yan, yung Emancipation Act, total ng pigpapara, makundon ang sa indang mga amortisasyon na yan sa daga sa laog, sa panahon na ini hanggang duman sa pag-assign na ni Presidente Marcos kang New Emancipation Act kang July 7, 2023. So, dakula po ang samuyang naitaw, beneficiary sa samuyang parauma, madagos panggirari po ang samuyang pagtataw ng legal na serbisyo sa representasyon, sa regular judicial courts, para matabangan itong mga parauma na may problema sa daga. And of course, ito man po kaming support services na tinataw. Pagkatapos po kaya kang distribution, kang pagtaw ng titulo, dapat ito po kita ng kaakibat na support services na tinataw sa to, lalong-lalo sa itong mga Agrarian Reform Beneficiaries. Huhubog mi po siya, organisar para maging makusog ang sa indang paghihiribanan, makakuha sa indang benepisyo, bako lang sa mo, kundi sa ibabang mga ahensya kang gobyerno, arog kang DA, DTI, DOST, saka kang iba pang ahensya na matabang para ma-improve ang sa indang pagkabuhay.
So recently nga ni igwa kaming makatapos kang pagtanong ninda, igwa kaming mga marketing agreements na tinatao sa mga partner ming mga agency, mga provider, arugang BGMP, BMC, saka ang regular na pagtitinda sa mga tiyanggi, tigdiyo sa tuyang mga iba-ibang lugar. As in, partisipar sa mga trade fair na sponsoran ng Department of Trade and Industry na sarap may pong partner sa pag-implement ng samuyang programa. Alright, so talagang nadang tanya tumagayon si Dalagan, kan mga programa, syempre sa iraro man yan, kan na proyektong split na padagos-dagos sa pinagbubusol, kan Department of Agrarian Reform. And sa presente para po sa panduan niya itong kapotan, kaagraryong ato, sa sindong liderato, sa panumpagi po nindo na ipapaabot ining mga siring na serbisyo para sa tuyong parauma sa Camarines Sur 2. Kami po kaya digdi sa muyang ahensya, ika po kita ng mga municipal offices sa mga munisipyo. Siguro sa National Government Agency, kami lang ang may mga munisipyo na may mga municipal offices na yaon dyan sa mga kanya sa mga munisipyo. Kaya, saro po ni pagkakataon na maipa-abot niyan sa muyang programa, mga ibang programa na duman mismo sa indang lugar, nakakaduman na sinda para marisalbaran sa indang program, sa indang mga problema tungkol sa daga, kasi iba pang mga concern na encounter ninda sa pagtao sa indakan sa indang mga titulo kan daga. As in sa legal service man, ito kaming strategy na since na sa tuwi po mga parauma, ang average sa na edad, mga 58, 59 years old, or mag-ano na siya, mga senior citizen na haros. Kaya medyo nanidipisilan na sinda magduman sa samuyang opisina, sa provincial office, para sabihan sa inang problema kung ano man ito. So, para makatipid na sa pamasahe sinda, para sa indang effort, ang legal division mi po, nagduduman, nagkakandusir ng legal consultation, legal clinic sa mga hararayong munisipyo, kan District 3 and 4, Arugang Karamoan, Garcia Torena, Siruma, Presentasyon. So, nagduduman po ang samuyang mga legal officers para tabangan sa tuyang parauma, ano man ang mga problema nindang sa daga. So, hindi po sa support services, nakulang mo pang programa ang programa midigdiyo para mapakaray lalo ang estado kan sa muyang mga agrarian reform beneficiaries padago sa indang pagkondusir ng mga trainings para ikakukugsog sa indang mga organisasyon, matawan sila ng sapat na mga asistensya para maging produkto ang sandang daga. As in, tinatakod mi po ang sandang mga ani sa mga marketing outlets sa mga institutional buyers na arog kang BMC, ang BGMP, ang BGMP po baga, kadakol po baga pinapakakan may mga persons deprived of liberty yan. So, sa BGMP po, district sa Kandaga, sa Katigaon, nagsusupply po sinda dyan, yung mga vegetables, as in iba pang mga pagkakan, tanganing mailihis na duman sa mga middleman baga na iyo palugod nagdidilensya kaysa sa inda. Mas takul palugod ang dilensya kang middleman kaysa sa inda. Kaya para magkaigo sinda ng direktang marketing, nagdidirekta na duman sa indang kaulay ng mga institutional buyers para tao ang programa. May tao ang fresco, asin baratong produkto hali mismo sa inda. At least madali na si pagdulog kan sa tuyong mga parauma in kaso igwasin da mga inquiries, mga kapotan sa mga magkakarigo niya tong opisina. So sa niya na par po ato, ano pa mga nagpapadagos ng lakdang kandar Camarines Sur 2 urog na sa proyektong split? Sabi ko nga ni kasubago Kagrario Leia na kansarong simana yaon po duman ang World Bank Implementation Mission sa Sorsogon. Karibanan kami sa meeting duman as in pag-evaluar kang proyektong split sa parteng ini kang Pilipinas, ang Bicol region. And of course, sa party may mandigdiyo sa Camarines Sur, dapat magkaigo kami ng may target po kaming 5,419 titulo dapat ibariwas mingon niya na taon. Medyo dakulang challenge po yan.
siyempre, dakol na mga parauma nag-expect na magbaranga-banga na ang sa indang mga daga. As in, may itaon na talaga sa inda. Ang sa indang mga titulo, individual na titulo para magamit inda talaga sa indang mga transaksyon na sa pagrehistro, sa pagbayad ng real property tax sa indang kanya-kanyang munisipyo. So, padagos man po ang samuyang redocumentation kayan, as in, pagsasurvey ng kanya-kanyang mga land holdings, tanganing magkaigo sindaning marhay na titulo, ma-aproban kan Register of Deeds. Eventually, may bariya sa inda, tanganing iguan na sindaning marhay na titulo. So, yun man lang yan sa muyang programa, Agrarian Grace, Leia for this year. Alright, so kadakol pa na paglalauman o piglalauman, ang sa tuyo po tabi dyan ng mga parauma, siyempre, kung na pinag-uulayan niya ito yun sa ka-Dar Camarines Sur to. Diyos mabalas po si mga sa ito po nga pinaghiras ng mga impormasyon na alagada sa presente mga kabombo apwera, kipar po ato, iga pa po kitang mga kaibahan, ngunya na daw sa lagman kan sa tuyang programa, sila po mga representante, kana Panikwason Farmers Association, sila po sa mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization, na natabangan man kan Dar Camarines Sur tukon sa ina, ana sa indang grupo na rekognisar sa manlaylay na lado hulimaan sa indang pusog po taba iyan na dedikasyon sa pagikiyan. Let's welcome sa tuyo po tabing programa si Ka-Agrario Nora Azores, siring man si Ka-Agrario Demetria Alforte. Siguro po sa indo po muna nga pagbati. Go ahead po. Magandang umaga po mga kabarangay po ng Panikwason at saka po hindi po yaon na po kami sa Bombo Radio po munya na ano po kami kang samuyang mga sa organisasyon. Napuon po kaya ang organisasyon mi po kang January 30, 2014 po. Nabuo po ini tungod po sa kang Dar Samuya na nagpaapod po ng meeting. Tapos po, nakabuo po kami ng 65 pong tao, kaya po kami igwa po kami ng organisasyon po sa PAP. Alright, so talagang nadaong si istorya kan na pinagikanan kan sa indaman na organisasyon alagan para pa po sa mga dugang na kapotan Ka-Agrario dini katakoda sa pagigos asin pagsasakripisyo kan sa indong mga miyembros para maana sa indong bilog na organisasyon aramiman na igwa talaga ini nga magiging karibay na marhay na bagay. So digdi po Ka-Agrario dimi ano po si mga daning dumalilingawan na tarayong po asin pagbisto sa induman na organisasyon. Nagkaigwa po kami ng ng mga award po nga katulad po kang award na po sa DTI Puma Osbong Trade Fair. Tapos po itong po mga mga kumustahan may hali po sa during po sa national po PAHP. Tapos po kadakol pa po kami nagiging award po nga natanggap kaya lang po dahil po na po gabos na alala po ta alakulan. So talagang kadako na si pagbisto na sa indaman na resiber buot sabihon na talaga nagpapahiling lang iyan na pasiring sa pag-uswag an sa indaman na organisasyon. So syempre po sa mga dugang pangkapotan na syempre bago po ang gabos na accomplishment na iniaram tama na daima malilikayan itong mga pagkampang sa mga problema kaya ang hapot ko lang po sa induman na mga naging experience ano po si mga nakampang kansentong organisasyon na ng mga magagabat na problema asina para po nindo ini pinagtarabangan na malagpasan. Ang pinakamagabat po nga problema po duman sa muya ang pag-ulan po, ulan init po at saka itong lalo na po ang bagyo. Po ang sa muya mga pananong po ay kadakot po talaga nagkakasarayang, nagkakararaot po talaga sa pag-anong ang bagyo. Kaya pero po sa tulong po ang sa muyang organisasyon po, nabuo mimang po to at saka padagos po kami na nagtatarabangan, nagtatanong po kami giraray para po maano po itong mga pagsubok na halit po sa mga kalamidad na araw po kayo itong makahirap talaga. So answer talaga sa pinaka-problema kan sa tuyong mga parauma ining mga bagyo nasa tuyo po tabing na eksperyensyahan dahil talagang dakulaon na marahay
na magiging impakayan sa satuya po tabi na mga parauma. Alagad po para man sa mga dugang niya to pangkapota na sa tabang kandar Camarines Sur 2, ano-ano pa si mga suportang serbisyo ang sindong naresibera para sa dagos po yan na pagtalubog kan sindong grupo asin man kan kada miyembros. At ang naitabang po sa Muya Kandar po, nagtao po sila sa Muya ng sasakyan at saka itong pang-deliver po mga gulayon, tapos mga ano pa po, at saka nagpaano po sila ng training sa tungkol po kay itong tomato ketchup at saka tomato tarsas po. Alright. So talagang sa paagi kan Camarines Sur o Dar Camarines Sur 2 dahil tanya to ano si mga minamauot kan sa tuya tabi dyan na mga organisasyon o na si mga parauma, yan po nagiging posible dahil sa tabang mana na itatao kanasambitan niya to pong opisina. So sangon niya na siyempre po, ikaw din kitang kaibahan, Diyos mabalos po, Kagrario Demetria sa presente sa tuya din pong makakaibahan si Kagraryong Nora Azores para yan sa mga dugang pamaan na mga impormasyon. Siguro po, sa mo po ng paggabati sa gabos niya to dyan na mga nagdadangog kan sa tuyang programa. Go ahead po. Kagrario Leah, sa marahan na aldaw po sa samoyang mga residente sa Panikwason, asin sa gabos po na nagdadarangog, asin marahan na aga po sa emo kabumbuli, Kagrario Leah. Alright, good morning po, Geraray. Siyempre, para po sa Sakuya Manakapotan, katakot kan sindo po mga pagbisto sinatar yung pumuyami pong nga maaraman kung ano-ano si mga produkto sa indo man na pinag-uurgulyo. Siyempre, aram tama na ini ang saro sa mga bagay na naging kausa kan mga marhay na bagay na naabtanin do poon na kang nga siyempre pinuunaan ang nasambitan niya to pong organisasyon. Ito. Iyo po, maray na aga po ulit. Asangon yan po, ang pinaka-priority may pong mga gulay duman, itong sayutis po, haloy-haloy po kato ang serbisyo sa Muya. As in, ang sayutis po kaya, mag-uran, mag-init, igwa po kaming produkto. As in, nakulmang po ibang mga arukang beans, kamatis, as in, ang kamatis po nga ni, kaya pag season po kaya na igwa po kami ning nahababa ang presyo, as in, nalangkaw man po ang presyo. Saka iyan po mga repolyo, pichay, as in kadakot pa pong mga gulay ang yaon po sa Muya. Napadagos mi pong papadistribuar sa mga samuyang mga kahimanwa, as in sa samuyang mga kapartner sa association po. So talagang dawa puro dakula po si Tabang kaning siring mana mga lakdang. So syempre po para sa dugang niya to pang kapotan, naraman mi po na igwaman kamo na mga naging kasosyo na mga institusyon, arog po kan mga ospital sa libapa sa Tabang man kandar. So ano-ano po mga institusyon ini, asin paano po ini nakakatabang sa induman na organisasyon, asin ano po ang marhay na naidudulot kay ini sa inda. Ang nakakatabang po sa Muya, asin natatabangan mi man po arog po kang BGMP, BMC, asin si Mother Seton Hospital, asin igwa po kami ning mga delivery sa PNP, asin sa mga trade fair po na pigigibo may 2 beses sa sarong bulan po, asin padagos man po kaming naghahanap panin sa Muyang tatawan na ning serbisyo, asin mapakaray man po ang sa Muyang income, asin ang sa inda po, makakareceive po sinda ng mga sariwa pong gulay, asin makakatabang man po kami sa inda, asin matatabangan man po ninda kami ang asosasyon may na magbrakula po ang samuyang income, asin magkaiga man po kami ng marhay na iribahan sa samuyang association po. At least nagmi-meet halfway kita, Kumbaga, etong pagtatarabangan na ito, nagre-resulta sa pagtalubo man, kana sendo pong organisasyon, siring man, kan sendo mga kapartner dyan na institusyon. And syempre po, sa mga dugang panghapot, sabi nga ni Kagraryong Dimi kasubago, igwa na po kamong mga nako ang pagbisto ni Hulita sa sendong dayupot na pagtatarabangan as tinhigos para man sa sendong organisasyon. So, duman po sa pagbisto sa Indo bilang second highest sales and the Bicol region para po tabi sa Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty kay itong 2021 tanda panon niyang kan pandemic pero po si kabiluganan sindong kinita man digdi. Huli po kang sabayang pagtatarabangan, asin sa oras pong ito nagkaigwa po kami ng mahigit 500,000 po na kinita sa Samoyang Association dahil sa panahon pong ito ma'am dakul po ang Samoyang na income dahil ang mga produkto po kato magayon po ang naging ani
dahil po sa samuyang tarabangan, asin sa paggigiribo mo ning trade fair, asin sa gabos po ng mga ginigiribo niya mo sa samuyang organisasyon para magdakula po ang samuyang income. Yan po ang samuyang naging dedikasyon po kang mga nakaaging pandemic po na ito. Maski sa erarom kan nadakulaw na problema kadto panahon ito ka na pandemya alagad nagkakaigwani nga paglaom ang gabos na mga miyembros kan sa po tabing organisasyon na itong problema na ito magi po tabing lakdang tanganing mas urog pa nga magtalubo man ang sendo po tabing grupo. So nya ano po si mga nagpapadagos sindong plano asin lakdang tanganing padagos man na mapakarhayang estado kan sendo po tabi dyan na organisasyon. Salamat po, ka Agraryo Lea. Sa ngunyan po, ang ginigibo mi pong lakdang, nagigibo po kami ng paagi para mag-transform na po kami sa kooperatiba. As in, bako lang po sa mga gulay ang samuyang na concentration. As in, ito lang po, ito pong mga paratanom na dain na po sinda magduruman sa ano. Iyan po ang ginigibo mi pong paagi ngunyan para magkaigwa kami ng mga mabakalan nindanin sa muyang ginagamit duman sa pagtanom. Yan po ang gigibuhon mingon yan sa mga maarabot na panahon po na magkaigwa po kami ng cooperative po sa Barangay Panikwason. So magayon pa nasin na po tabi dyan minamo otas sa mga masunod pa po tabi na panahon o taon syempre nasa induman napapabutan pa sa ngunyan yaw na po tabi kita sa tuya man na segment tanaw kan sa tuya po tabi nga programa kung sa ina hagadantan niya to ning mensahe an sa tuya mga bisita sa ngunyan. Syempre siguro po inutunta mo na si Ka-Agraryo dyan Nora. Sasendo po muna ng mensahe kung may maut po ka mong pasalamatan sasendo man po nga nakuha na triumpo. Go ahead po. Salamat po, Tap Graray. Saka nagpapasalamat po kami sa mga nagtatarabang Samoya, asin kay Parpo Ikelyo po, asin sa Samoyang sekretary po, Secretary si Estrella, asin sa Samoya pong presidente na dagos-dagos po ang pagtabang sa samuyang mga paraoma. Salamat po. Alright, how about po si Ka-Agraryo nga Dini para po tabi si mong mga mensahe o maut man na pasalamatan. Nagpapasalamat po kami sa presidente po sa pagtabang po sa Muya, sa pagtao po kang sa po ng DAR at saka po sa kay Ma'am Estrella at saka po sa gabos na po nga nagtarabang po. Nasa iyo. Alright, so sa ngunyan, dahil po natatapos pa, agadan ta dining mensahe, si Parpo ato. Go ahead po, si mga mautin na pong pasalamatan, and tawan maning mensahe. Salamat, Ka-Agraryo Lea. Asin sa ultimo mi po, gusto mi pong pasalamatan ang Bumbo Radio. Asin mapadagos po kitang mag-anduyog, asin magdangog sa mga programa kan sa muyang opisina, nadara sa Indo kang Project Split, ang aring diseminar mi sa inyo mga informasyon, na tanganing ang satuyang mga parauma magkaigwasin na ng outlet para man maaraman ang sinang ginigibo kan sa indang organisasyon lalong-lalo na ang pigigibo kan sa muyang opisina. So salamat po sa Indo Gabos, asin salamat sa muyang Presidente Bongbong Marcos, Secretary Estrella, sa muyang Regional Director Artie Sindak, asin iba pang mga taong natatabang sa mga ahensya kang gobyerno. Salamat po sa Indo Gabos, asin mabuhay Sulong Agraryo. Sulong Agraryo para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakatanyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, Alright, there you have it mga Ka-Agraryo. Salamat po sa ating mga nakaibang bisita. Asin na po dagos sa magantabay sa mga masud pang edisyon kan sa tuyang mga programang Kapeasin Baretang Agraryo Giraraya. Ang programa ini niatod sa Indo kang Department of Agrarian Reform Bicol asin kang proyektong Split.
sa indong nadango ang naging katiripunan kan mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, kape asin baretang agraryo. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.